Salut, hues du eng Minutt? Jo, gär. Däi Projet an 3 Sätz. All drëtt Persoun iwwer 65 Joer stierzt mindestens eemol am Joer. Dat ass e massive Gesondheetsproblem fir e gutt al ginn. Duerfir setze mir mat eise Partner vun der Lunex an Uni Lëtzebuerg gären e Géigegewicht mat engem flotte Projet zur Stuerzpreventioun. Wat wëlls de mat denger Aarbecht beweegen? Ech wëll méiglechst vill Leit dozou beweegen, sech méiglechst fréi mat der Preventioun ze befaassen, éiert et wéi deet oder ee wierklech och fält. Gréissten Challenge? Gréissten Challenge ass déi 3 Schrëtt zur Verhalensännerung. Et muss een et wëllen, et muss een et kënnen an da muss een et och maachen. Et muss een um Ball bleiwen. Schéinste Moment? Schéinste Moment ass ëmmer wann d'Leit sech an de Workshoppe richteg defouléieren an och zesumme mat den jonke Studenten eng flott Dynamik entwéckelen. Wat motivéiert dech perséinlech? Fir mech perséinlech ass Gesondheetsfërderung a Preventioun méi wéi just eppes, mat deem ech mech berufflech befaassen, mee et ass eigentlech e Lifestyle, et ass eng Liewensastellung an ech hoffe vill Leit do kënne mat op dee Wee ze huelen. Wa mir just eng Saach aus dësem Gespréich solle mathuelen, wat ass dat? All Schrëtt, deen ech haut maachen, hält mech muer op de Been.